аьлларг делахь, ладогӀалахьа. Ӏуьйре дика йойла хьан, Хадишта. Ӏуьйре дика йойла, Хадиш. Диканца дукха ехийла, Самия. Хьахдаьхкина шу? Макка, хьадаьхкина шу? Амин. Дела реза хуьлда. Массеран догӀийла де беркате. Бераш, ас шуна хӀинца дӀадоьшур ду Бексултанов Мусас яздина «Баьпкан цуьргаш» цӀе йолу туьйра. Бексултанов Муса вайн нохчийн халкъан яздархо, прозаик ву. Цо яздина туьйра ду «Баьпкан цуьргаш» цӀе йолу. Ас шуна хӀинца дӀадоьшур ду хаза букъ нисбай ваххош массо. Дика ладогӀалаш, бераш. Жима йоӀ Аят гуттар а йоккха стагца яра, шен да-нана балхахь долуш. Йоккха стаг цуьнан ден-нана яра. Йоккхачу стага нуй хьакха, мотт-гӀайба дӀанисба Ӏамийнера йоӀа, кхидолу цхьацца кегамерса хӀуманашна а. Наггахь дов дора йоккхачу стага кӀентан йоӀана: «Нуй цӀена хьакха, нехаш аьскалча ара дӀа ма лести», – олий. ЙоӀ йицлора. ЙоӀ даим тайнигаш ловзош хуьлура, цаьрца шен цхьацца хабарш дуьйцуш. Цхьана дийнахь ша хӀума юуш охьаэгна баьпкан цуьргаш кхечу нехашца дӀакхиснера йоӀа, неӀаран бертера аьшкалца дӀалестийна. Йоккха стаг цецъелира, аьшкалца араяьлла йоӀ неӀ шена тӀаьхьара тӀе а къовлаелла, оцу сохьта юха схьагучуяьлча. «Нехаш стенга кхиссина ахь, нанин?» – хаьттира йоккхачу стага. «Эцна уьйтӀа», – хазийра йоӀ шек йоцуш. «Схьаэдал, нанин, схьалаьадайтал вайшинга ахь дӀакхиссина баьпкан цуьргаш», – олуш, шеца йоӀ эцна араелира йоккха стаг. ЙоӀе шена гӀо дойтуш, и кегийра кхалларан цуьргаш цхьацца схьаоьцуш, схьалахьийна, зингатийн борза тӀе охьадехкира йоккхачу стага, шабаршца Делан цӀераш йохуш. Зингатий оцу сахьта тӀе гулделла оцу цуьргашна хӀораммо а цхьацца бепиган цуьрг схьаоьцуш, баржа чу дӀадаьхьира цара уьш. «Бабас ца хьекъале хаза хӀума дийца шен кӀозалшна», – элира бабас, цкъа а хьуна дицлур доцу хӀума. ЙоӀ корта а ластийна, йоккхачу стагана тӀе хилира. «Цхьа къинхетаме паччахь хилла цхьана заманахь вехаш Ӏаш», – долийра йоккхачу стага. «Ша новкъа дӀасамоссаза воьду, цхьа а кӀен буьртиг, охьадоьжна кхаллар цуьрг дуьтуш ца хилла цо. Массо а ялтех йолу хӀума цӀа хьуш хилла, адамо а, экхано а тӀе ког баккхале. Шен даьхнашна, котамашна, жӀаьлина хилийта, и Делан рицкъ лардеш. Дала ша деллачу рицкъан цу паччахьо бечу лерамна Дала хьалабахам сов баьккхина, чӀогӀа вехаш паччахь вина цунах. И хиъча шайтӀано цхьана дийнахь къе миска стаг хуьлуш дуьхьал даьлла аьлла паччахье: „Хьо деши, даьхни хьайн долахь мохк бош паччахь вара, новкъара и ялтин цуьргаш лехьош, хьайх тера болу кхиболу паччахьаш хьайх хардабо-кх ахь. Цул сов, тхуна а эхь хета-кх паччахьо и писалла лелош“, – аьлла. Цу дийнахь дуьйна кхин ялтин буьртиг, охьадоьжна кхаллар цуьрг лаьттара хьа ца оьцуш, царна тӀе когаш бетташ лела волавелла паччахь. ТӀаккха Дала ша деллачу рицкъан цо хам ца барна паччахьаллех а вохийна, къе стаг вина цунах, сагӀа догӀург вина, наха елларг бен яа хӀума а йоцуш. Дуьйцу бабас кхин, Казахстанехь Сталина вай къам цӀера даьккхича, нисса ах герга къам мацалла делла хьуна, сан ши ваша а, нана а леш. И ахь тахана нехашца дӀакхиссина бепиган цуьрггал даа ялта доцуш. Шен мел дукха деши хиларх, яа сискал ца хилча, адам мацалла лийр ду хьуна. Ялтин хам белахь, кхин цкъа а бепиган цуьргаш нехашца дӀа ма кхийссалахь, эцна котамаш лолахь, я гудийна ло, я хӀинца вайшимма санна зингатийн борза тӀе охьадахка. Кхийтирий хьо бабин кӀозалш?» – элира йоккхачу стага. «Баба, ас кхин цкъа а цкъа бепиган цуьргаш дӀакхуьссур дац хьуна. Суна хаа ма ца хаьара паччахьна хилларг. Суна хаа ма ца хаьара нохчий мацалла беллий», – элира йоӀа, йоккха стаг мара а къовлуш. «Цхьа йоӀ хилла ма ца Ӏа хьо бабин, дера ца Ӏа, дин цхьа дуьне ду-кх», – олуш, кӀентан йоӀа хьаьстира йоккхачу стага, коьрта тӀехула охьа куьг хьокхуш. Хазахийтирий шуна, бераш, туьйра? Туьйра стенах лаьцна дара? Баьпкин цуьргех лаьцна дара, нийса боху. Туьйран юкъахь юьйцуш мила яра? Туьйран юкъахь юьйцуш жима йоӀ, цуьнан ден-нана яра. Цуьнан ден-нана хӀун Ӏамийнера йоӀана? Мотт-гӀайба дӀанисба, нуй хьакха Ӏамийнера. Нийса боху. Бераш, ткъа бабас дов хӀунда дира йоӀана? Нехашца цуьргаш дӀакхийсина аьлла. Ткъа мегар дуй иштта цуьргаш когаш кӀел дӀакхийса? Мегар дац. Бабас масал далош хьенах лаьцна дийцира йоӀана? Паччахьех лаьцна дийцира, нийса боху. Паччахь муха хилла? Муха вара паччахь? Охьабоьжна кӀен буьртиг, кхаллар цуьрг хьа а оьций, шен даьхнашна дӀахьора цо. Хьорий церан дола деш, Дала делла рицкъан хам беш. Ткъа и хиъча, шайтӀано хӀун дира? ХӀун элира дуьхьал даьллачу шайтӀано паччахье? Хьан паччахьо хьан даьхний, деши долуш ву, хьайх нах ма кхарбе, туьркаш хьалехьош. Шайна а эхь хета ахь и писал лелош, элира, элири? ТӀаккха муха хийцавелира паччахь? Туьркаш хьа ца лахьош когаш бетташ. Когаш бетташ лелор велира. Цул тӀаьхьа кхин кӀен буьртиг охьадоьжцуьрг хьа ца оьцуш, царна тӀе когаш бетташ лелаволавелира. Велири? ТӀаккха Дала цуьнан хьал муха хийцира? Нийса боху. Къевина Дала ша деллачу рицкъан хам ца бича, нахе ларг бен яа хӀума йоцуш витари? Витари? Витара. Кхин хӀун дийцира бабас йоӀе? Вай къам цӀера даьккхинчу хенахь, мацалла белла аьлла дийцира. Варийлаш, ларделаш Дала вайн делла рицкъ, бепиган цуьрг бен и дацахь, тарло шуна Дала вай и бепиган цуьрггал ялта доцуш дита. Вай нохчийн маттахь амин байташ дагайогӀий цхьанне? ДагайогӀий, Самия, хьуна дагайогӀий? Йийцал вайна хьалагӀаттий. Дара дезашца а ца хила, хьанал а, хьарам а хиъна, царна а ца дина хила, нахана диканиг лиъна, даймахка буьйсича бала, архаш а сайн кара лаьцна, дийзира сан хьалха вала, Ӏалашо машар а лаьцна, гуьйзира цо новкъах харцо, мостагӀийн къизалла гира, заманан йилбазан дара цо, дилха дог ша санна дира, делахь а суна ницкъ лора, вайн дуьне кхоьллинчу Дала, нийсонан некъаш ас дора, гӀонег ца дуьтура ала, тӀаьхьа ара а туьйлира бакъдерг, шен харжам халкъо а бира, махкана дола дан хьакъ верг, барт болуш къобал а вира. Ломара йоӀ ю саламанца кхиъна, иржонаш таьхна ас кӀад ца луш хила, аьршачу деноха йохкаш хила, Ӏаламан гӀазалла хийца ца лиъна. Вайн мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзанас нохчийн маттана тӀе тидам бахар тара ламаз дац. Цо иза массо а вай къоман тӀе тидам бахуьйтуш, нохчийн маттана тӀе къаьсттина тидам бахуьйтуш дӀавохуш ву иза. Берийн бешахь дуьйна бераш нохчийн мотт дӀахьехар, царна и бовзийтар, эцу тӀехь гуттар а тидам беш, тхуна гӀо деш массо а хӀуманна тӀехь тхан накъосталла хьавохуш ву. Дела реза хила цунна. Мотт бу, къам ду, олуш ду-кх вайн нехан, вайга вай дайша-наноша сирла хьоста санна цӀена схьакховдийна нохчийн мотт, вай декхараллех хета суна, вай тӀекхуьучу тӀуран иштта цӀена и дӀакховдо. Со берийн бешахь болх беш йолу 9 шо хан ю, юьхьанцара шерашкахь нохчийн мотт схьа хецна, массо а дийнахь бийца йиш йоцуш хан яра, еккъа оьрсийн маттахь дӀахьуш тхайн занятеш. ХӀинца Делан къинхетамца оьрсийн мотт, нохчийн мотт шиъ бийца йиш ю тхан, нохчийн маттана ас уггар къаьсттина тидам тӀебохуьйтуш бу, берашна нохчийн мотт буьйцуш, царна и Ӏамош, царна и марзбеш. Со жима йолуш дуьйна даима и нохчийн мотт безаш, нохчийн меттан урокаш езаш хилла ю со. Суна чӀогӀа доккха дозалла ду-кх и иштта болх бан йиш хилар, берашна и дӀабовзийта сан йиш хилар. Тахана вай мехкадас Ахьмад-Хьаьжин Рамзана къаьсттина тидам нохчийн маттана тӀебахийтар ларамаза дац. Тхуна дуккха хьелаш кхоьллина цо берашца и мотт бийца, и царна бовзийта, хьеха хьелаш делла цо дуккха. Цо хӀоразза билгалдоккхуш ду, и мотт бераллехь дуьйна дӀа марзбан безаш бу берашна. Цу тӀехь болх беш хьадогӀуш ду тхо. Берашна нохчийн мотт бовзуьйтуш, и хьоьхуш, марзбеш царна. Уггаре коьртаниг беро ойла шен нохчийн маттахь яр ду. Суна сан балха тӀехь зеделларг ас берашца нохчийн мотт буьйцуш, яа хӀума юуш хилийла уьш, схьало, вахьйилла, дӀакховде, ала сан йиш ю цаьрга, уьш кхетий хаьаш сайх, мела цаьрга нохчийн маттахь дийца йиш ю-кх цара дуьхьал, сайга и дуьйцур дуй хаьаш, суна зеделларг и ду. Оьрсийн мотт буьйцучу хенахь хӀинццалц массо а дош оьрсийн маттахь дойуш, оьрсийн мотт хьабийцара цара. Ткъа хӀинца ас нохчийн мотт шайга мел буьйций, цара суна дуьхьал нохчийн мотт буьйцу. Доккха дозалла ду-кх иза. Иштта берашца бен ца Ӏаш, и нохчийн мотт Ӏамор тӀехь болх оха дайшна-наношций дӀахьуш бу, хӀунда аьлча шен чуьра дуьйна хьан ду-кх беран нохчийн мотт бовзар, нохчийн маттахь ойла яр, нохчийн гӀиллакх-оьздангалла йовзар. ТӀаккха и шен ненан маттахь, нохчийн маттахь и йовзуьйтуш ца хилча, нохчийн мотт буьйцуш, цуьнца цуьнга ойла йойтуш ца хилча, Бер, ахь оьрсийн маттахь, кхечу маттахь мел дукха дийцчи, кхоччуш цуьнга ойла лур яц, кхетар дац, шен маттахь еш ца хилча. Иштта дайшнаношций болх дахьа оха, нохчийн мотт шарбар тӀехь эца берашна. Мелла цаьрга и бийца, шайн чуьра дуьйна хьабийца, иштта болх дахьа оха нохчийн маттахь. Тхайн мероприятеш оха дукха хьолахь. ХӀинца тӀаьхьара шерашкахь къаьсттина дукха хьолахь нохчийн маттахь дахьуш ю. Дайшнаношна чӀогӀа хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа хаза хета мелло, шай-шай беран байтло, хелхар юкъадахийта шай бер бохуш къаьсттина дай-наной хула. Кхин оьрсийн маттахь дахьуш елахь и мероприяти, эца юкъа мелла цхьа вай маттахь цуьнца йогӀуш байт юьллий, хелхар дуьллий, йиш юьллий, иштта берашца мелла и юкъе бахийта хьожу-кх со, муьлха мероприяти елахь тхаьш дахьуш ерг. Оха мероприятешна мелла нохчийн духарш леладо кӀенташна, йоӀаршна. Царна и довзуьйтуш, эца тӀехь болх бо оха, кӀентий муха духар хила деза, йоӀ муха оьзда духар доьхна хила еза. ТӀаккха мероприятешкахь царна и духарш дохьуш, оьцуш, эца тӀехь къахьоьгу оха мелла. Уьш царна и хаза дан гӀерташ, марза дан гӀерташ, тӀаккха тӀе тхаьш дахьуш болу болх мелла хаза гайта ма лаьа. Кхин суна чӀогӀа мехала дара, айса дукха хан йоцчу дакъа лаьцна къовсам, массо а вай Россин пачхьалкхера бу боху уггар тоьлла кхетош кхиорхой бара къовсамехь дакъа лоцуш. Цаьрца хӀинца зӀенехь ю со, цаьрца тхайна цхьацца белхан тӀехь оьшуш долу хӀуманах вовшийн пайда а оьцу оха, сайн болх дӀагайтина ас цигахь, цара беш болу балхе хьаьжжа сайн дуккха а цунах пайда а эцна ас. Кхетош кхиорхошна юкъахь вай цӀахь дӀабаьхьначу къовсамехь хьалхара меттиг яккхар бахьана долуш, иштта Бурятин Улан-Удэ къовсаме дакъа лаца яхийтинера со, цигахь дакъа лаьцна цӀа еана ю, дукха хан яц. Иштта къовсамаш нохчийн мотт Ӏалашбарехь, кхиорехь доккха дакъа лоцу и къовсамаш дӀабахьаро, къовсамехь дакъа лацаро дуккха а мехала пайде хӀума Ӏема-кх иштта къовсаме вахчий, хьо санна волчу кхечу хьайн белхан накъостачуьнгара иштта болх схьаэцчий. Берашца иштта хӀара вай шира хӀумаш йовзуьйтуш къахьоьгу оха, масала, бохча довзуьйтуш, урчакх йовзуьйтуш, ага муха хила, пеш, куьрк, берашна иза дагайогӀий хьовсур ду вай, бераш. Вай дийцира кхунах лаьцна, хӀара хӀун ю элира вай? Бохча. ХӀара бохча ду. Бохча чохь хӀун ларйо вай? Даймах. Даймах лардо. Ткъа шу цӀахь дуй цхьанне иштта бохча? А? Ду, Сами. ХӀара хӀун яра? ХӀара хӀун ю? Урчакх. ХӀара урчакх ю, нисбо. ХӀокхуьнца тӀаргӀанах иштта дай нисдо. Дой? Бераш, ткъа хӀокху хьовсийша, хӀара хӀун ю элира вай? ХӀара куьрк ю. Куьрк чохь хьаьаш кхорзу. Куьрк чохь хьаьаш кхарза а кхорзий, ахьар даккха дӀахьо. Оцу ахьарх еш ю вайн неӀ мерза сискал.